kicito ka yikone. Nino eno-ni tango otimme. Honourable wek apo wi. En aye nino eno Honourable odongo oto. Ocako yubbe me bino ka yiko mac odwogo. En aye nino me yiko mac odwogo ma ladit lobo nongo tye iye. En aye Honourable odongo oto ojingo cwinya macalo latin pa kaka. Ocito bot ladit owiny dolo. Ka wiwu po, wugungu i te kom pa owiny dolo ma aculo wa ni gibwonne-ni, gibwonne ki tyen lok. Latinwa ocito obwonne, ogungu i te kom pa owiny dolo ki okwilo minne ni gang pe to ma wun wutye, gang pe to ma wan wutye. Ladit CJ oa ki kiniga me Acholi kikome ki owaco i wi ladit lobo ni do oromo do oromo. Cako tito lok kom maka ocako tito lok kom balalo ki olego ladit lobo ni tim gin mo tim gin mo nino eno ni gin mo otimme. Executive order tye malo. Nongo wan ope ki minister, nongo wan ope ki minister, nongo wan wape ki MP, MP wa ma kombeddi tye ni twerone aweko i cingwu, twerone aweko i cingwu. Ministers ma kombeddi kicimogi ni walwongogi ni constituency minister. These are not national ministers. They are constituency ministers. No bene walwongogi ni minister obole cup. Minister obole cup. Awene ma in ineno minister mo bi When the ground awene ma in beneath ineno my minister feet mo ocito is i agago kare shaking ma lok like tye a yelo jo leaf, agago. Awene God, ma you're in ineno still minister good mo to me. orye i apar me laro jo apar. When my hope Awene ma is in ineno all but odonge i gone apar. and I'm barely hanging on, God, you're still good to me. Omera When Honourable my Donga heart Oto, can't find a mwaka ni beat, oromo, in tye when mwaka it's pyerangwen dark wiye and abiro, I mwaka ni can't oromo. see, I will put En aye my tela me buto yo ki hope kaka. in you. An awinyo ni Gulu be dong gin otemo president ongayogi angaya. Lukit gum bene otemo ongayogi angaya. Agego gin otwaci gin ibitemo ento kiminogi rwom madit ma gin kwiri loyo lok me kot me Uganda kulu. In kono? In kono? Lupader wacweyo coro me wic. Lupader wacweyo coro me wic. Pe wacweyo coro me dog. Wucwal latinwu. An atiyo tic acikare, wan oneno gin mutimme i mwaka makato miya. Acol aye lucan loyo. Ngeto mo ma penyo pingo Acholi lucan opeke. Ladit Honourable nget ma tye ka planning pi Acholi opeke. To ma kwidi tye ka time i Acholi omedde lamal. Ngeto ma penyo pi to pi Acholi opeke. Peke. In dong en lupadee dong tin tye riba. I dyekal pa kwaru i gangwu, tic dong ocakke. Buluwa ma ceng ca otuku-ni mo peya tuku mutum. Ngat muguruwa bur lyel pe kobo. Ngat mugudo latelawa. Awaco ki ladit mo acel me abili. Ladit abili ka iwinyo apwoyo ngo ma tye ni ye itimo. Lutwa no gimito blocking nomination pa oto oko. Oneno aloko rukka ko. Oneno aloko rukka ko. Tyen lokke tye. Oneno aloko rukko. Oneno atye i koti. Awaco ni boxing ma peya kineno obitimme pa der kany. Meno aye kome kikome. Awaco ni tiki kigengo nomination pa oto dok bene kigengo ni wan pe walok i di barwa ki yub pa ladit lobo diki peke. waye. Laro kaka mito kwoko ony iye. Laro kaka mito dano oto iye. Ki gigum maber gin oye. Dong pi man, diki maca ma diki-ni, wan weng waoyo lumuku wacito winyo lok pa ladit lobo. Ladit lobo bene dong omedde ki gwoko kitwa, ki wor tekwarowa, ki worwa i lobowa, wan wabicung kwede. Cweno coro-ni dong tye, jo man myero guter ogelegi. Jo man dong myero guter ogelegi. Owinyo welo otwa. Gamente-ni dong tye agiko. Muzee ka di nen kirumo oko ki gilaci, kirumo oko ki askari mapol, nongo nino pa muzee be dong cok. Wun bene wukwany mewu ka wucwal. An dong agiko lokka ka kenyo. Pwoyo tutwal dong cimo pe meya. Cikona dong ene, an wun wuwaco ni kwina dong loko mo keken pe iye. Wun wuwaco ni kwina pe kiguti. An dong abikemme ki kwir pa oto. Bedo amito miyo ciko, an kinywala gang kany. Kadi atim ngo, kadi atim ngo, kibinywala botwu, kibiyika botwu kany.